Maitei horyvéva maymavaitépe g̃uarã, tekuaihára Cordillera pegua, pohãnohára Hugo Fleitas, táva rerekua karai Lázaro Ovelar, motenondeharakuéra, mbo'ehaopeguakuéra, temimbo'e, sy ha tuvakuéra, maitei horyvéva. Ko tetã Paraguáipe oñemomorã tekokatúva ára, Día de los Héroes, péva ha'e ñagueromandu'ávo Mariscal Francisco Solano López ome'ẽhague ome'ẽhague hekove hetã rayhuhápe, 1870-pe. Ysyry rembe'y Aquilabán Níguipe, opytáva yvy ñemboja'o amo Amambáipe, Argentina, Brasil ha Bolivia ndive ñorairõ guasu jave. Jagueromandu'ávo Mariscal Francisco Solano López ha'émi tapéicha che ánga mbytégui heñói ko ñe'ẽ, hi'ángegui che ipýpe ame'ẽ yvoty apesãicha aguyjevete ha'érõ Mariscal-pe, ndéko ha'e kuimba'e pyahu mbarete, apytu'ũ sakã, upévare Tupã nemoĩ yvate ipoapytépe tape reikohague. Ko'ã jagueromandu'a oñe'ẽ Ko'ag̃aite peve jagueromandu'a ome'ẽhague heta rayhuhápe hekovépe ohechauka hag̃ua hetãguakuérape mba'eichaitépa ñanerakate'ỹva'erã ñane retãre, ani umi oúva tetã ambuégui oñemomba'ese ñande Paraguái rehe. Heta tekove anga ojei ndaha'éi ha'e oipotágui, heta katu araka'evénte noñemboguevíri chupe. Péicha oñemombe'u ñe'ẽ ipaha he'iva'ekue, Muero por mi patria, amano che retã ndive, oimo'ã rupi ambue tetãygua oñemboja'opáta Paraguái rehe. Ja'e avei hekokatúva ko'ag̃agua, ha'e umi ára ha árante oñeha'ãva osẽ hag̃ua tekoasýgui, tekojoavýgui ha opa mba'e jehasapy. Hekokatúva ha'e avei ko'ág̃a umi mitã omba'apóva, mbo'eharakuéra, pohãnoharakuéra ha opaite oikuave'ẽva rekove ko'ẽ ha ko'ẽvére. Upévare ko árape ñamomorãvo Mariscal ñamomaitei maymavaite hetã ohayhúva. Péichante avei ha'esemi ha ajerurese tekoihára tavarerakuérape ikatu hag̃uáicha ojesarekomi ijere rehe oipytyvõmi hag̃ua umi oikotevẽvape ikatu hag̃uáicha jagueromandu'a porãite.